Haino hai COVID ni fourth wave sengzau khan norok jotono saimana. Thangnai wai tham angmani no mothakma haino obono bo chung choba khai mothaknani nangnai. Tei oborok no mothakna bagai norok jotoni nuchuba chunangnai hai hini tini press conference ni bisingti saka South District ni Chief Health Officer Dr. Jagadish tongo. O press conference o koknarak thani Dr. Jagadish namo saka taltuk talni salcha salmari ni simi mia salni chitam salmari jora bebagi 7,161 borok test khaijaka. Aboni bisingo 366 borok positive manjaka. Aboni bisingo 296 borok active manjaka. Fiaba tabuksa joratei keboni thimani koktuma mainako. Percentage ni bukhakti naike mia jorati 5.11% kha. Tei prai jotono no home isolation no toni jaka. Tini jorati khorokburi sakhameno bilunia sakhamnogo COVID unit admit khaijaka. Positive rokni bisingo hinke bilunia sub division ni bisingo 126 jon, Shantir Bazar sub division 57 jon, tei Sabrum sub division hinke 104 jon. South District o bebagai 178 ta team yakthage samukhlai tongo. Tei jotono no khel khai tongnani, mask thupnani, yak sunani, hakchal khe tongnani, borok kobang khlaya aborok no tei bo saka. Aboni logi logi jotono ro vaccine rejaknani bo saka. Tamoni hinke vaccine simino lokorok no saka teri toni mana hini bo saka. South District ni Julai bari tei rupai chori o kaini amchaini lokorok ni bisingo kobang kisa lokorok no vaccine rejagakho. Aboni bagi salni chi baheka salni chi char tei sal thamchi salmari ni bisingo o amchaini lokorok no vaccine nani kokno saka. Tei lokorok ni kahamni bagai COVID control room ni kaini kokduk number burijaka. O kokduk number rok wngkha 6909358819 tei 038232222046.